Yung baga bigat tayo aming kabsat, para ti Bible knowledge of the day tayo, John chapter 4 verse 24. God is a spirit, kunanan ti Biblia, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. So napapansin nyo, God is spirit, capital letter S talks about the Holy Spirit. And they that worship Him, kunanan na aming agdaydayo kanya na must worship Him in spirit and in truth. So we worship Him by our spirit coming to church today, as we worship the Lord in truth. Bakit in truth? Kasi hindi lamang po kaan nga awan base nakakabsa nga kinapudno, nga di kay diti panawid daydayo tayo nakabase iti kinapudno. So nga spirit ti Dios ang kayo ang bato nga di kay di espiritu. Ano po? So at a certain place nga pag-worshipan tayo iti church, ang kanya ni Biblia upon the first day of the week. And that is Sunday. And it's worship time, kakabsat. Iso nga umay kayo, agdaydayo tayo ti Apo, makita ti Diyos iti panagtalit, ken panagdaydayo ti kanya na mas paraburan na tayo tumanin, kakabsat. See you po today on our worship service. God bless.